Découvrez le kit spécial semis, votre solution pour commencer à cultiver. Cet ensemble complet comprend un propagateur, des pots de tourbe et coupe, un épandeur de semences et des étiquettes de plantes. Il offre un équilibre parfait entre température, humidité, air et lumière indispensable pour la germination, tout en étant écologique. Il est facile à utiliser, il vous suffit d'ajouter les graines. Rendez-vous sur le site unoutdoorlife.com pour découvrir plus d'informations sur le kit spécial semis.